Hey guys, you probably know by now, travel is a big part of my life. It's not just about ticking places off my list, it's about the experiences, the people, and of course, sharing it all with you. আজি ওলাব লৈছো এটা ধুনীয়া জেগালৈ যোনটো অকল 5 hours ড্ৰাইভ হয় ফ্ৰম গুৱাহাটী জেগাটো হসাকৈ বহুত ধুনীয়া এণ্ড একদম বাজেট ফ্ৰেণ্ডলি So I packed my bags and started our journey at around 6 a.m. Fueled up our bikes and got a quick fit check. But only 30 minutes into the journey and one of our friend's bike got some fuel pump issues. And because of this, we were delayed by an hour. Seizing the opportunity, we had our mini chai breakfast and headed out as we had so much road to cover. There are two routes that lead to DimaHasao, one via Nagaon and the other through Joy, Meghalaya. The time required is almost the same, but if you are a person who enjoys a view, I suggest you take the route via Joy. We decided we could cover both the routes. We set out via Joy and chose to return through Nagaon. We reached Joy at around 12:30 in the noon and took a short break. After snapping some pictures and soaking in the local vibes, we hit the road again, heading towards our destination. By 1 p.m., we reached the Khandong Dam located in Umrangso. The sight was mesmerizing. The cascading water, the lush greenery, and the tranquil atmosphere made it a perfect spot for photos. We spent some time enjoying the view, capturing photos, and just appreciating the serenity of this place. আমি ওলাব লওঁতে দেখিলোঁ যে আমাৰ বাইক এখন পাংচাৰ হৈ আছে বাট লাকিলি দেৰ ৱাজ এ মেকানিক শ্বপ নিয়াৰ বাই ওচৰতে এখন হোটেলো আছিল বাইকখন ঠিক কৰিব দি আমি তাতে লাঞ্চটো কৰোঁ বুলি সোমালোঁ যিহেতু অসমীয়া ভাত নহ'লে হয় জানো বাট হোটেলত অকল পুৰিহে আছিল আৰু ওচৰতো একো দোকান নাছিল তো সেইবাবে পুৰিয়ে খাবলগীয়া হ'ল হোটেল এখনত সোমাইছিলোঁ তাৰ পিছফালে আছোঁ মই পুৰি খালোঁ ইয়াতে ভাত চাত একো নাই আৰু অলপ প্ৰব্লেমো হৈছিল প্ৰথমটো বাইক এখন বেয়া হৈছিলে তাতো বহুত দেৰি পেট্ৰল পাম্পত ৰখিলোঁ শ্বিলঙৰ ৰাস্তাটোত প্লাছ এতিয়া আকৌ বাইক পাংচাৰ হ'ল বাট সেইটো প্ৰব্লেম ছল্ভ হৈ গ'ল বাৰু ছাইডতে আছিলে দোকানখন মেকানিকৰ তো এতিয়া গৈ থাকোঁ আৰু 1 hour মান লাগিব আমাৰ যোনখন আমি বুক কৰিছোঁ ৰিজৰ্টখন After we had our lunch, we hit the road again. This time, things got a little adventurous. About 15 kilometers of the road was pure off-roading. Honestly, মই ৰাস্তাটোৱেদি ৰাতি কেতিয়াও নগলো হয় কেঁচা ৰাস্তা আৰু পুৰা জংগল and I saw only 2 to 3 people around, that too in the daytime. I think that's how a scary movie starts. So make sure you are starting early if you are traveling through the Joy route. গৈ আমি পালোগৈ কপিলি হাইড্ৰ পাৱাৰ ষ্টেচন অফিচ এণ্ড কলনী গেটেদি সোমাই I could see rows of houses amidst the greenery. From there we made our way to the Umrangso market to grab us some quick snacks since there weren't any shops available nearby our stay. After stocking up, we drove straight to our guest house. It was just a 20-minute short drive from the market. গেষ্ট হাউচটো দূৰৰ পৰা দেখিয়ে মনটো কিবা যেন ভাল লাগি গৈছিলে কি ধুনীয়া পৰিৱেশ দ্য গেষ্ট হাউচ ৱাজ জাষ্ট পাৰফেক্ট সাৰাউণ্ডেড বাই অল দেট চিনাৰী উইথ লিটল কটেজেছ লেক চাইড ভিউ এণ্ড লাছ গ্ৰীনাৰী বাট গেষ্ট হাউচ সোমাই অহা ৰাস্তাটো অলপ বোকা আছিল বৰষুণৰ বাবে দ্য লেক চাইড কটেজেছ ৱেৰ অলৰেডি বুকড চ' উই ৱেৰ গিভেন এ হাউচ এ লিটল ফাৰ্ডাৰ এৱে ফ্ৰম দি লেক আমি জাষ্ট নিজৰ ৰুমত সোমাইছিলোঁহে আৰু জোৰে বৰষুণ দিয়াই ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল গেষ্ট হাউচ ডিটেইলছ মই ভিডিঅ'ত মেনশ্যন কৰি দিছোঁ চ' ইউ কেন টেক এ স্ক্ৰীনশ্বট ফৰ দ্য ছেম আপোনালোকে যদি বৰষুণ ভাল পায় তেনেহ'লে ৰেইনি ছিজনত আহি ইয়াত খুব মজা পাব একদম ফিল ল'ব পাৰিব এইফালে কটেজ আছে সেইকেইটাও কটেজ বনাই আছে নতুনকৈ এতিয়ালৈকে হোৱা নাই কমপ্লিট আৰু এইফালে আছে মই আগবাঢ়িব দেখালোগৈহেঁতেন মই তিতি যাম তো আপোনালোকক পাছত দেখাই দিম এইটো চ' আমি ইয়াত পালোহি এট এৰাউণ্ড 2:30 আৰু পুৱা লগালগ বৰষুণ দি দিলে আমি বজাৰত থাকোঁতে অলপ বৰষুণ দিয়া ষ্টাৰ্ট হৈছিলে আৰু এতিয়া পূৰাই বৰষুণ দি আছে মই আপোনালোকক অভাৰঅল ভিউটো দেখাম কেনেকুৱা হয় জেগাডোখৰ আৰু কি ৰেটছ হয় কেনেকৈ আহিব পাৰে ইয়াত কেনেকৈ বুকিং কৰিব সেইবোৰ আপোনালোকক জনাই আছোঁ ভিউটো দেখাম বৰষুণ দি ৰখি লওক চ' এইটো হয় মোৰ ৰুম এখন বেড হয় এইবোৰ মোৰ কাপোৰ পৰি আছে তো ড্ৰেছিং টেবুল মই বস্তুবোৰ থৈ দিছোঁ আৰু ছাতা এটা লৈ আহিছিলোঁ কাৰণ ভাবিছিলোঁ দৰকাৰ পৰিব পাৰে বৰষুণৰ ছিজন যিহেতু I thought that I could enjoy my coffee with a view, so I bought a butane gas with me. But due to the rainfall, I had to cook Maggie inside my room. আপোনালোকে অৰ্ডাৰো দিব পাৰে মেনুখনৰ পৰা ইহঁতি আনি দিব আপোনালোকক যি লাগে for a delivery charge of ₹100. And the guest house also has a kitchen, so you can order your breakfast, lunch and dinner here.
ৰাতিপুৱা 5:30 হাৰ পালো এণ্ড ৱেডাৰ দেখি মনটো যেন কিবা এটা ভাল লাগি গ'ল বৰষুণ ৰখিল আৰু এয়া লুচিও গুড মৰ্ণিং ক'ব আহিলে মোক Everyone was asleep so early in the morning. It was so quiet and peaceful. I petted the dog for a bit and took some videos of the guest house. Lucy. So hello everyone, good morning. এতিয়া বাজিছে 6:30 AM আৰু মই জলদি হাৰ পাই গ'লো বাৰু তো মই আপোনালোকক কালি কৈছিলোঁ যে কটেজকেইটা দেখাম বুলি চিনেৰীটো কেনেকুৱা হয় ভিউটো কেনেকুৱা হয় এইবোৰ তো মই আজি ৰাতিপুৱা উঠিলোঁ ফ্ৰেছ হ'লোঁ আৰু এতিয়া ওলাই আহিছোঁ তো কালি ইমান বৰষুণ দি আছিলে বাট মৰ্ণিং এতিয়া চব ৱেডাৰটো ক্লিয়াৰ হৈ গ'ল আৰু এইখনৰ লেকৰ ভিউ There were only 2 cottages available in the property besides the lake. Its price is rupees 4,500 per night and can accommodate at least 2 people. The room I booked was charged rupees 2,000. The cottages also had a small swimming pool with a view of the lake. You can just grab a drink and enjoy your stay with your loved ones or friends. You can also drive a Jetski as a pillion. Mane kobole gole teoluke solabo and apnaloke enjoy koribo paribo, which would cost around 600 per person. And if you want to drive it yourself, then it would charge around 2,000 per person with the guidance of your instructor. Tetiao apuni okole solabo nware, pasfale instructor jon thakibo. So moi hogolu ready. তো এতিয়া ওলাব লৈছোঁ আৰু তো আমাৰ আজি প্লেনটো হয় বা আমি পানীমূৰলৈ যাম নহ'লে জেটস্কি কৰিম পাৰিলে আমি দুটাই কৰিবলৈ ট্ৰাই কৰিম বাট যিহেতু টাইমটো মেনেজ কৰিব লাগিব কাৰণ গুৱাহাটীলৈও যাবলৈ আছে তো সেইকাৰণে চাওঁ যদি পাৰিলে দুটাই কৰিম আৰু যদি নোৱাৰোঁ তেনেহ'লে কোনোবা এটা কৰিম আৰু ব্ৰেকফাষ্টত পুৰি খাই আমি পানীমূৰলৈ ওলালোঁ প্ৰায় 11টা বজাত গেষ্ট হাউচৰ পৰা পানীমূৰ ৱাটাৰফলৰ ডিষ্টেঞ্চ হৈছে নিয়াৰ এবাউট 35 কিলোমিটাৰ এণ্ড ৰাস্তাটোও ভালেই চ' টাইম একেবাৰে নালাগে Tickets for entry to Panimur waterfall cost rupees 40 per person and bike parking cost rupees 20. There were many stalls available near the parking. We bought some snacks and headed to the entrance. Yate apnalke entrance ot nohumai sided you humabo pare. There were swimming restrictions but people were doing it anyway. We sat there, clicked pictures and had some snacks enjoying the view and there were dustbins everywhere so make sure you use one. And one more thing, you cannot bring food or any kind of edibles inside the entrance. Sidedi nami jabo pare and there you can have your snacks but make sure you don't litter the place. Through the entrance gate, you can have a more zoomed in view of the waterfall. It was really amazing and the view was just mesmerizing.
We spent nearly 2 hours there. At around 2 p.m., we were ready to head home. We had our lunch at a small hotel, and by the time we reached Nagaon, it started raining. We reached Guwahati at around 7 p.m. in the evening. Before heading home, I had some tea and Maggie enjoying the rain. So, guys, that was it for today. আশা কৰো আপোনালোকে মোৰ ব্লগবোৰ চাই ভাল পাইছে আৰু যদি এনেকুৱা নতুন নতুন ব্লগ চাই থাকিব বিচাৰিছে তেনেহলে মোৰ চেনেলটো লাইক, কমেন্ট, সাবস্ক্ৰাইব আৰু শেয়াৰ কৰিবলৈ নাপাহৰিব। ৰাইডাৰ গাৰ্ল ঋতু সাইনিং অফ। বাই।